Pamiarsa, tarip retribusi parkir kendaraan ring Kabupaten Bangli karencanayang nincap. Panincapan inucap karencanayang mamargi majeng makasami soroh kendaraan, inggihan roda dua miwah roda empat. Kepala Dinas Perhubungan Kabupaten Bangli I Wayan Swastika maosang, rencana tarip parkir sepeda motor nincap saking 1.000 dados 2.000 rupiah sawilang sepeda motor. Selanturnyane, ring soroh mobil karencanayang nincap 2.000 dados 4.000 rupiah. Pamekas parkir ring dermaga kedesaan Kintamani tarip mobil karencanayang nincap 5.000 rupiah. Pemkab Bali nincapang tarip inucap, sangkaning tarip parkir rauhe mangkin sampun mamargi duk galahe lintang, tur wilangannyane ritepengan mangkin mangda kaanut adung sareng wewidangan tiosan. Wenten sane munggah ring perda ngenenin retribusi parkir rumasuk retribusi soroh tiosan sane kantun karencanayang olih Badan Keuangan, Pendapatan dan Aset Daerah, BKPAD, Kabupaten Bangli. Paiketan Dishub wantah nyusun seseleh indik nilai tarip parkirnyane. Asapunika taler, Kepala BKPAD Kabupaten Bangli, Dewa Bagus Riana Putra maosang, anutin Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2022 tentang Hubungan Keuangan Pusat dan Daerah, sane kawedar ring Peraturan Pemerintah Nomor 35, makasami kabupaten kota sajebag Indonesia kapatutang ngaryanin perda indik pajak daerah miwah retribusi daerah. Warsa 2024 perda inucap mangdane sampun mamargi. Pamekas ring Kabupaten Bangli, paiketan dane rauhe mangkin kantun nyusun ranperda inucap. Antuk selanturnyane makasami pajak daerah miwah retribusi daerah pacang kaunggahang ring asiki perda kemanten. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.